nyang terlibat, pakon droeneuh terkontaminasi? Hana, lôn sekedar hai kuteupeue kan, hai na éh rumoh lôn kan. Gali-gali informasi tu. 290 saroe awak deungoe nyan, nyan ikhém ngon meu-ueh lé ya. Nyan awak deungoe nyan kan, dah meunan embe, embe, embe sipak. Nyan na, nyan Rocky dipeue ah, ni Rocky, Bupati Jawa Timur ah. Salah sidroe ureueng nyang rayeuk lam Sunda Empire kan peunasihat droe Rocky. Kon neudeungoe lé, nyoe maah lôn peugah ureueng droeneuh. Geutanyoe kon nyoe bèk keusan nyang peugah nyang tabahai tiep uroe tameujaga malam, tapeugah lagèe droeneuh peugah bunoe, tapeugah lumpoe Soekarno lé geutanyoe. Keupeue teuh lumpoe Soekarno nyoe? Nah? Di Soekarno di meulumpoe, lé Soekarno teugalom maté watèe ganyang Malaya, na teuingat nyoe? Beutôi. Nyan ganyang Malaya sampai dimicok keu Vietnam keudéh. Nyan lumpoe Soekarno, keupeue tapeutupat lumpoe jih keudéh? Lumpoe droe hana tapeutupat. Nyan Tiana bunoe ka meulumpoe jih, kon malam meulumpoe, cok uroe meulumpoe uroe. Wewen teungoh ijak jih. Ka meulumpoe pih kon teungoh éh, teungoh ijak meulumpoe. Ada kawan. Nyan Tiana bunoe jih di meulumpoe, kon teungoh éh jih, cok uroe teungoh ijak bloe boh manok meulumpoe. Oh, na Teungku Agam. Nyan kan Teungku Bio na lumbôi ka hana nyan. Jadi nyan kan ka hana nyan Teungku Bio yue ék. Jadi yue peugah haba ngon droeneuh. Keumbali. Hana, Aki Yong bèk tamah-tamah haba. Nyang na-na mantong peugah, nyang hana bèk peugah. Abi Cina, Aki Yong. Kan Aki Yong, kiban cara na lumbôi ka hana, na DM-DM reliko sang jaleuek droe ku gata kawan. Kai pupo keu Aki Yong. Teungku Bio, Teungku Bio. Ka meuramah, ya. Abéh meuramah. Nyoe penonton gara 300 tu. Jadi kan, kiban na peugah, ha? Ramé ureueng Aceh nyang i Jakarta lah, ramé that meubaleuek keunan. Lé nyan iwoe u Aceh lom, di Aceh pih cukup jai meubaleuek. 2013, 14, 15. Bam beureutoh di mini-mi kan Sunda Empire cok silop, saboh-saboh beurangkat. Eh, tak pai-pai. Kan meudeh meunoe Teungku Bio bèk lé geupeutrön, ngat geuteurangkan. Hana, apa ni nak geutreun keudroe keuh? Soe peutreun man, geutreun keudroe keuh? Oh, ka beutôi, ka beutôi, ka beutôi. Igang korban cit nyan Bang Bio, beutôi droen peugah. Geupeutreun, geutreun keudroe keuh? Karena pakon? Meunoe bacut, nyoe untuk tanetralisasi supaya bèk terjadi kekacauan informasi di Aceh dan bèk terjadi penyusupan di dalam perjuangan droe geuh wali Paduka Yang Mulia Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro. Nyoe deungoe beugöt. Nyoe kon analisis tapi pembuktian. Oleh kalangan raja-raja di Aceh nyang hana berjuang dan watèe dipeugöt seremoni raja-raja di Aceh nyan untuk mengingatkan kembali nèk indatu jih uroe nyoe, nyoe sungguh tanyoe tasayangkan. Bendera nyang ipeudeuh nyan alam peudeueng. Tetapi pakon di na bendera sipa-i? Nyoe bahaya seubeutôi jih. Di dalam konteks penghargaan Kesultanan Aceh ka dilecehkan oleh keturunan dan cuco-cuco Raja Aceh nyoe. Nyoe peureulèe tapeuingat lé geutanyoe, kon warning seubeutôi jih. Nyoe ta-sharing ngon ureueng nyan. Bèk geuhina indatu geuhnyan nyang tapuja-puji lé geutanyoe, karena Kesultanan Aceh nyan adalah kesultanan Islam. Pakon ka na bendera sipa-i? Ka. Peukara hana geuteurimong peujuangan Teungku Hasan, eunteuk na saboh jitapeuteupat tanyoe keutika ka tapeuleueh lé saboh buya hantu beulawu Indonesia nyan watèe teubiet dari Aceh. Kan pasti raja-raja nyang na di Aceh nyan tahôi lé geutanyoe, taduek pakat keulai. Meunurot peumikiran sehat lôn, nyoe logik nyoe, rasional. Teungku, na neubeujuang droeneuh hana? Hana, pakon? Nyan keuh nèk indatu droeneuh, droeneuh keuturonan raja. Pakon droeneuh neubeujuang hana? Pakon ka kacau. Oke. Teungku, watèe duek singoh ka bèrèh Aceh. Tahôi mandum stakeholder nyang na di Aceh nyang komponen bansa Aceh dari keuturonan raja, dari intelektual, dari intelektual kampus, dari intelektual dayah mandum. Karena Aceh nyan milik bansa Aceh nyang lahé di Aceh nyan. Bék terjadi penyusupan berita yang diadu domba bansa Aceh uroe nyoe menjadi Aceh nyan semacam uji coba kelinci percobaan penjajah di Aceh nyan. Nyoe nyang peureulée taantisipasi bék lahé perang saudara di Aceh nyan. Bék lagée kejadian perang Cumbok di Aceh nyan antara Pusa dengan Uleebalang. Nyang pusat jih kejadian nyan dipat di Keumala, dipat di Pidie. Watée diserang Teungku Raja peue nyan, Teungku Daud. Nyoe peureulée. Jadi meunyoe na ureuëng ata bunoe nyan peureulée kon taserang nyan, tatanyong. Dasar pemahaman, dasar perjuangan jih dari pane, soe tokoh jih, cara berlawanan jih, karena di dunia internasional uroe nyoe galak atau hana galak, nyang atur donya nyoe uroe nyoe PBB, United Nation. Kumpulan dari dunia negara-negara yang resmi uroe nyoe di bawah PBB. Galak atau hana galak, saboh nanggroe nyan tetap harus diakui oleh PBB. Persis lagée geutanyoe tinggai dalam saboh gampông nyan. Galak atau hana galak, tanyoe harus taakui keuchik nyan na stempel geuh nyan. Watée tanyoe tapinah dari saboh gampông ke teumpat gampông, walaupun keuchik nyan geuteken ngon gaki, tetap harus taragi geuh nyan. Gaki geuh nyan bermakna dengan surat pinah geutanyoe. Keempat, galak atau hana galak, donya nyoe 450 thon ka dikuasai lé Yahudi Amerika. Persoalan Islam, persoalan gerakan nyoe, gerakan jih hana jiteupeue awaknyan. Nyang jiteupeue uroe nyoe nanggroe dimat lé Yahudi Amerika. Oh, peukara na hak veto, pakon na hak veto, pakon hana anggota nyang meulawan. Meunan keuh keukuasaan hak veto nyan. Meunang lôn teupeue Perancis, Inggréh, Cina, Amerika, dan Uni Soviet baru jih. Uroe nyoe ka imat lé Rusia. Bahkan awaknyan memiliki hak veto di dalam PBB, karena 60% biaya PBB ditanggung lé limong boh nanggroe nyoe. Sedangkan 40% dibiayai oleh nanggroe-nanggroe anggota. Bahkan di PBB nyan na Dewan Keamanan PBB, na Dewan Cadangan Pengaman PBB, na Dewan Masalah Mahkamah Internasional, na masalah nyan le that organisasi-organisasi di miyueb PBB nyan. Menyangkut tentang buruh ikheun, ILO, International Labour Organization. Menyangkut dengan kesehatan, World Health Organization, WHO nyoe keu awak droeneuh, WHO. Ha? Na UNESCO tentang aneuk miet, UNICEF, UNESCO tentang peradaban dan budaya. Tentang masalah hak asasi, pusat jih pat di Geneva. Masalah Mahkamah Internasional, pusat jih pat di Den Haag. Di dalam mahkamah nyan dibagi-bagi lom tentang perdata, tentang pidana, tentang nanggroe, ikheun International Court Justice, tentang bisnis, ikheun ICC, International Commercial Court atau International Court Commercial. Watée tanyoe tapeubloe minyeuk antara nanggroe ngon nanggroe nyan, na kegiatan jual beli dua boh nanggroe nyan ikheun bilateral. Di sinan berlaku dengan ikheun NCNDC. Peue NCNDC nyan di bawah ICC bunoe, International Court Commercial. Meunyoe nyoe hana neuteupeue, tiba-tiba trok ureuëng pungo bunoe, ipeugah kerajaan ka ipeutamong lam mahkamah, meuramah ureuëng deungoe. Nampak? Nyan rata-rata profesor doktor di Aceh hana jiteupeue peukara ata lôn peugah nyoe. Kon lôn sombong beuh. Sabab awaknyan hana ipeurunoe lé Jawa nyan, hana peureulée jak peurunoe nyan. Ipeurunoe saja, nyoe pat gaji, nyoe pat buku, ka peurunoe keu aneuk miet mahasiswa, titik. Pangkat kah kubi beurayeuk. Nyoe ubé noe bangai kah hanjeuet lawan lôn beuh, nyan meunan ikheun Jawa. Keupeue profesor nyan? Nanggroe jajah hana jiteupeue, kiban huköm internasional hana jiteupeue. Meunyoe jiteupeue ka ilawan treuk, batas tapal Aceh dari permukaan laut 12 mil uroe nyoe ka ikoh lé sipa-i. I watée nyan keu lé Aceh ipeugah. Peue hana lawan. Tapi singoh tapeudepan nyan, watée tanyoe tadong keudroe teuh. Nyan small thing nyang kheun lôn. Ubeut that peukara jih. Sabab bergening perjuangan geutanyoe na bak keukuatan geutanyoe. Hana iduek bergening nyan bak ureuëng leumoh. Iduek bergening nyan bak ureuëng kong keukuasaan geutanyoe. Nampak? Aceh hana akan merdeka ketika ureuëng Aceh nyan bangai. Aceh nyan akan bisa dijajah sabe ketika ureuëng Aceh nyan bangai. Nampak? Jadi tanyoe bék mamadu informasi taduem bulat-bulat laju. Begitu ipeugah lé Zuhaid, nyoe kubi syariat Islam. Padahai nyang teurimong nyan profesor doktor, ijak sikula bak Universitas Al-Azhar. Ibeuet, jeuet ibeuet kitab, ibeuet 70 boh kitab jeuet ibeuet. Tapi bah ipeungeut lé ureuëng buta goe hantu nyan iteurimong bulat-bulat. Stupid nyang keuneuk. Nyan kan pelecehan terhadap Islam. Jadi begitu na informasi, watée takalon, pakon raja nyoe kan hana geuhargai lé nèk geuh nyan. Sementara lahé bendera nyan dari bendera gob icok, tiba-tiba ka geujak seumah lé Raja Aceh. Peue teuma jih raja. Leubeh göt geupeugah aju mantong nyoe kon peukara raja, nyoe peukara awak kamoe teungoh pajoh bulu kat. Bèk ka main-main raja. Seubeutôi jih meunyoe droe keuturonan raja harôh geulawan Indonesia karena ka irupah nanggroe nèk keuh nyan. Keumpat. Lôn kira bèk lôn, lôn that lôn peugah haba. Poin jih uroe nyoe, mamandum peujuangan nyang geupeujak lé wali nyan legal. Sah secara hukum internasional, sah secara hukum Aceh. Karena wali ka geupeutamong di dalam institusi peujuangan nyan mamandum tek-tek bingék nyang geukheun hukum negara Aceh, Kesultanan Negara Aceh nyang hana digugat sekalipun oleh raja nyan keudroe. Nampak? Pakon uroe nyoe tiba-tiba ka bukon bendera alam peudeueng. Dasar jih peue? Sedangkan raja kan ka ditawan pada saat nyan Muhammad Daud Syah. Ka geucok aleh lé Teungku Muhammad Samad. Dengan sendiri jih watèe geupeugöt bendera baru nyan, kan baru pih seubeutôi jih gadôh peudeueng geutamah les putéh, tanda suci peujuangan jih, na les itam diiring, diapit oleh les putéh nyan. Peue teuma makna itam nyan? Tanda bergabung dan tanda pengorbanan bangsa Aceh nyan ka luar biasa. Ka le that ureueng reubah, ka le that ureueng syahid. Peue keuh salah? Dan meunyoe pih raja, kiban cara peugöt raja jameun? Meunyoe takaji, kaji, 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 kaji di dalam sistem kehidupan manusia, peue keuh raja Nabi Adam nyan raja? Kon kan? Peue keuh Nabi 25 droe nyan raja? Kon kan? Pakon uroe nyoe trép seumah-seumah raja teuma? Karena kesepakatan bangsa Aceh, karena raja nyan menganut sistem Islam. Setiap keputusan raja di Aceh adalah harus disertai persetujuan para ulama nyang geukheun mufti negara, Malikul Adil. Nyoe ureueng droeneuh harôh na dasar. Meunyoe hana dasar, nyoe meucawa ijak Batak, ijak awak Sunda, ipeugah Sunda Empire, ijak Batak Empire, Padang Empire. Beudôh apa Aceh nyang hana dasar ideologi Islam Aceh. Meulagèe boh trueng lam JR, ka murôn keunoe, murôn keudeh lagèe leumo kab situ. Ikira lé leumo jih dendeng, padahai situ nyang ikab. Meunan lé, tetap semangat dan istiqamah. Luar biasa. Jadi Teungku Bio neubi lôn teumanyong siat bak Teungku Agam Atallah. Semoga beliau jeuet geujaweueb nyang jroh, nyoe kan? Nyoe hantom lôn teumanyong bak gobnyan, baru kali nyoe lôn teumanyong. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi meunoe Teungku Agam Atallah. Di Aceh nyoe kan na pengkhianat nyang ka ipeakui droe nyata droe lam Indonesia. Hai istilah jih nyan awak partai. Peue istilah jih si awak partai, kan ka? Teukeudi singoh saboh uroe Aceh nyoe ka lheueh geutanyoe, ka diwoe daulat keumbali Aceh nyoe merdeka, nyan peureuté awak nyan peue akankah teujadi seperti di Afghanistan? Lagèe-lagèe tantra Taliban baroesa watèe jipeucrok tantra Amerika, geuleubuet peureuté awak pengkhianat nyang ikot Amerika nyoe, sampai peusawat teungoh ipoh han sép muatan, na mintu-intu bak peusawat, peue kheun, bak ban peusawat, bak sayeuep peusawat, keunan kalon na bak piti nyan. Ha, bak video. Peue keuh awak nyoe singoh watèe jipeucrok lé bansa Aceh, awak nyan peue keuh akan diplueng u bandara Blang Bintang, pat peusawat nyang teungoh ipoh mintu aju? Atau peue-peue na mato-mato busu lewat singoh geudeh u Medan awak nyan mintu aju? Peureuté keuluwarga jih mandum, peureuté pengkhianat nyan? Atau sekalipun Malik Mahmud sendiri singoh kadang payah geuék ucoe ubong lhèe reutôh geusöm droe geuh, ban cara geuteubiet dari Aceh. Meunan sagai peurtanyaan lôn bak droeneuh, Teungku Agam Atallah, akankah nyan singoh teujadi awak nyan payah tapeucrok? Meunan sagai bak lôn, peue huköman nyan singoh? Assalamualaikum. Iji, nyoe lakèe ma. Tanyoe kan nanggroe tapeudong nyoe kan berdasarkan hukum. Berarti di Aceh nyoe kan na hukum Islam. Jadi hukum Islam hanjeuet geupeujak lé sidroe ureueng berdasarkan aturan negara. Karena di Aceh nyan akan na Malikul Adil, berarti hakim yang adil, yang di bawah hukum negara Islam Aceh. Na mufti negara, ureueng peudupat fatwa negara. Raja nyoe kan hanjeuet geucok keuputusan sidroe, kon lagèe raja-raja monarki tanyoe, absolut monarki. Absolut monarki arti jih kekuasaan penuh na bak jaroe raja, nyan hana di Aceh. Dan di raja di Aceh kon keuturonan malah. Na persetujuan watèe dipilih lé ulama. Misalnya, pakon di Aceh na sampai ureueng inong jeuet keu raja? Na soe peudebat nyoe? Dan watèe saat geumat lé ureueng inong nyoe kan bacut-bacut Bukon lunyut, bukon gadôh keukuatan Islam di Aceh nyan. Karena kadang-kadang cit melanggar dengan hukum Allah kan. Tapi lôn hana lôn jak bahai hata nyan. Karena apapun cerita jih, paling celaka tanyoe ureuëng nyang tapeumulia. Lagée Ratu Safiatuddin misalnya. Ureuëng nyan ka jeuet keu sejarah kan. Tapi keu apa akan meuulang sejarah Aceh nyan? Tergantung bangsa Aceh. Pakriban kesepakatan bangsa Aceh? Hah? Pakriban kejayaan Sultan Iskandar Muda? Pakriban cara gobnyan memimpin? Lôn kira gobnyan kon absolut monarki. Sangat geuhargai nilai-nilai dan fatwa-fatwa mufti negara. Atau pakriban watée geupeujak aneuëk geuh mantong geudenda, watée ipeuputoh lé Malikul Adil. Nyoe peureulée, maka ureuëng Aceh uroe nyoe, hai lôn lakée meu'ah, lôn pakon lôn teupeue lagée lôn baca kan. Beda geutanyoe tateupeue ngon hana tateupeue kan bak membaca. Maka ayat phon geupeutrön lé Allah nyan, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal." Nyan ci baca beugét. Hai baca olehmu Muhammad supaya kamu tahu. Sementara Nabi hana geujak sikula, hana teupeue geuh nyan, sidroe aneuk yatim. Pakon jeuet baca? Inan lah kheueh keulebihan mukjizat Nabi geubri lé Allah. Hah? Meunyoe ho nyang geujak Nabi, iseutôt lé awan, ditôb lé awan, kan? Nyan mukjizat Nabi. Geutôb ié hana bulut, hana bulut tanoh, kan? Dan mukjizat nyang paling rayeuk geubri lé Allah keu Nabi adalah Quran. Apa beda mukjizat ngon keuramat? Bak ulama geutanyoe kan keuramat geukheun. Pakon keuramat? Nyan kan pendidikan dasar, kalau dia peugah nyan cerita SD. Cerita jak beuet bak riba. Masa ureuëng Aceh hana carông. Maka uroe nyoe geutanyoe, ketika ileumé nyan menjadi dasar pemahaman dan pemahaman peue? Tanyoe hanjeuet lé yakin langsung. Tanyoe hanjeuet tapeucaya meunyoe hana tapaham ilée. Tameungerti peue ipeugah gob. Contoh uroe nyoe ipeugah. Maka meunyoe na ureuëng iteuntang ata lôn peugah Teungku Pancasila, ilôn ék lôn bri alasan deungon argumentasi fakta data. Contoh, pakon droeneuh neukheun Teungku Pancasila, Bang? Jadi kheun, lé sidroe adik lôn. Dasar lôn, i gobnyan Teungku jeuet geubeuet. Jeuet geubeuet Quran, jeuet geubeuet kitab, geupeujak asoe kitab, teutapi hana geudeungoe peurintah Allah, geudeungoe peurintah Jawa, nyan geukheun Teungku Pancasila. Geujak u haji, geupeubuet rukon. Ha, rukon Islam, rukon iman, mana geupeubuet. Tapi peunjajah hana geuturi. Gaji geupajoh bak peunjajah. Peue tapeugah keu nyang kafé kon? Cuman geuseutôt kafé keu nyan. Berarti Teungku Pancasila. Mampu salah ata nyan tapeugah. Terbukti kan, hana geulawan Pancasila kan. Tetapi bak haba keu Quran, 24 jeuem geupeurunoe keu gob lom. Tapi hana geulawan. Man pakon beda ngon na sidroe teungku beutôi-beutôi kon Teungku Pancasila. Tabandeng inoe. Teungku Warisatul Anbiya, waréh Nabi. Jeuet geubeuet kitab, geupeujak asoe kitab. Geuteuoh peutimang kitab nyan menjadi dasar pemahaman dan udeb gobnyan dan udeb maté gobnyan. Geuteupeue peue makna fisabilillah. Geuteupeue peue makna jihad, geuteupeue peue makna syahid. Demi peue? Amar ma'ruf nahi mungkar. Geuteupeue Aceh nyan ata nèk gobnyan, geuteupeue Jawa nyan lawan gobnyan. Karena jih kon dimeuhukong ngon Quran. Geuteuntang, geulawan. Nyang geukheun Teungku Warisatul Anbiya dan Teungku Aceh. Peue salah ata lôn peugah nyoe? Ci peue beutôi that? Man peue watée takheun Teungku Pancasila nyan? Ikoh itimbak duhung dada Abdullah Syafi'i bak geupeutheun agama Islam. Geupeugisa kali delat Allah. Abdullah Syafi'i nyan ulama meunyoe kheun lôn, sekalipun gobnyan sikrek ayat geuteupeue. Keupeue geuteupeue saboh Quran tapi geuseutôt gob, geuseutôt Pancasila meunoe kon Teungku Pancasila. Ka jeuet cit meuteue inoe soe Teungku Bayu jeuet geuhafai Quran 30 juz. 6666 ayat, 114 surah. Tapi tiep uroe gobnyan tugaih gobnyan asisten Presiden Republik Indonesia. Hafiz Quran. Keturunan Aceh, neupeue Aceh. Geuwoe Aceh geupeugah, "Ah, teunang mantong droeneuh Teungku. Nyoe singoh kukirém dayah 50 boh." Tapi bèk lawan-lawan Indonesia beuh. Peue Teungku Pancasila, peue Teungku Aceh? Maka tanyoe harus sép fakta watée tapeugah haba. Bék taklaim laju ureuëng, karena kan lakée meu'ah. Pernyataan sidroe-droe ureuëng ketika jih dipeutanggungjaweueb secara ilmiah, data dan fakta, dimumat ngon huköm peue? Meunyoe jipeujuang, dimumat ngon huköm perjuangan. Perjuangan Aceh adalah perjuangan Islam, berarti ngon huköm Islam. Ketika hana imumat ngon huköm Islam, ipeubloe Islam, berarti nyan munafék. Geuthat jai ka uroe nyoe munafék di Aceh nyan. Peue watée tapeugah lé geutanyoe, tanyoe benci keu jih kon. Supaya bék yak peukiré-kiré ureuëng nah. Bék yak peukeurabée-keurabée ureuëng. Bék diyak rahôb-rahôb ureuëng. Bék yak peubulut-bulut ureuëng dan bék yak peuseudée-seudée ureuëng. Nyoe peue bahasa neukalon. Hah? Bahasa Aceh asli lôn peugah. Lakée meu'ah, nyoe iéleumé seubeutôi jih. Maka keteguhan hati sidroe-droe ureuëng, keteguhan perjuangan sidroe-droe ureuëng meumumat bak istiqamah jih. Ketika perjuangan nyan hana jimumat deungon istiqamah, jih kon peujuang. Berarti jih oportunis, mencari kesempatan di dalam kesempitan, sekalipun dipeubloe hadis dan ayat. Le takalon ureuëng Teungku Pancasila tu. Dipeubloe hadis, dipeubloe ayat. Sifeuet jih lam ulée jih adalah oportunis dan cara seumiké pragmatis jih. Hana idealis bak jih. Maka beda pejuang asli adalah dia berpikiran idealis, ideal.